Fréiser 44, do krut een dann d'Uerder, fir hei am Bësch eng Plaz ze sichen, wou mer kënnten e Bunker man. An do hu mer dann dës Plaz erausgesicht, fir hei e Bunker ze bauen do, net? An dat huet sech deemools esou ugesinn, wéi déi Säit, wou déi jonk Tanneplanze sëtt, dat war esou dicht, wann Der elo ënne gestanen hutt, huet keen net gesinn bis hei eropper do, net? An déi éischt Jongen, déi dann heihinner komm sënn, dat war den 14. Mee. Sonndes owes hu mer nach op der Keelebunn bis 11 Auer mat de Keele gespillt. Du se mer heem gaang. An nuets um hallwer eng koumen 3 Jongen, den zwee vu Bettendref an ee vu Jonglënster, déi op enger Plaz verstoppt waren, wou et net méi sécher war. An zu Iermsdref op der Bréck hu mer eis getraff. An du se mer mat deene ropkomm. An baussent dem Duerf, do stung e Wuechthais, e Brandhaisse wéi se dat genannt hunn. An dat Haissen, dat war mat Blech ronderëm zougemaach wéinst dem Reen. An do hu mer dann du bäi deer Geleegenheet nuets, Dat war baussent dem Duerf. Do hate mer dann de Woner gefrot, wat och e gudde Lëtzebuerger war, an deen hat dat noutwendeg Handwierksgeschier matbruecht. An deen huet dann du déi blechen Tafelen do lassgemaach, sou mann Geräisch wéi méiglech. An déi zwee Jonge vum Gréiwenhaff, déi waren och dorower komm, an du hu se bäi deer Geleegenheet dee Blech um Bockel mat eropgedron. An deen ass gebraucht ginn, fir den Daach vum Bunker ze maachen do. An op dee Blech, do ass erëm Buedem driwwer gemaach ginn, do net, respektiv Moos a jonk Tanneplanzen drop gesat, datt kee Mënsch, et hätt ee kënnte virdru stoen, et hätt een net gesinn, datt do e Bunker wier do net. An hei. Wou elo do steet, do net, hei war e verstoppt. Do war dann d'Entrée. Jo, fir do eropzekommen, do hate mer esou eng kleng Leeder gemaach. An dat hei war du alles net do, déi Trap hei och net. An dee leschten, deen huet d'Leeder dann zeréckgezuchen. An wa mer elo herno dohinner ginn, da gesitt Der do, wou mer eis Kachmaschinn stoen haten. An déi Kachmaschinn, déi huet dorauser bestanen, do net, dat war esou e klengen Iefchen, wou de Wäschkessel drop gesat ass ginn a wou d'Wäsch da gekacht ass ginn, do net. A fir elo un deen Iefchen do ze kommen, ganz einfach, am Hellen do. Mir haten zoufälleg e Stéck do uewen, do ware Gromperen a Rommelen dran. Dann huet een déi Saachen, ech perséinlech, an den Timer geluecht, e Sak driwwer, an 't ass ee mat dem Päerd bis vir an de Bësch komm mat dem Timer. 't huet een d'Päerd ausgespaant, 't hat een de Kappett do drop fir d'Rommele respektiv d'Gromperen ze kappen. An da sinn d'Jongen dann owes komm an déi, ech hunn d'Saachen do néiergeluecht an hunn déi déi Saachen dann du rofbruecht do, net. An ech sinn dann du rëm heem gefuer an natierlech, wann een erwëscht gi wier, dat ass wat ech virauser gesot hunn, dann hätt ee kënnte mat dem Liewen ofschléissen do, net. Awer et huet een einfach net dorunner geduecht. An esou se mer dann och zu eisem Läffelsgeschier komm an zu den Telleren, zu enger Taass. Hei ass vläicht interessant, do stinn ech dann mat dem Jang Tholl vun Bettendref do net, an dat ass do wou mer de Bunker do gebaut hunn. Wéi ech dann heihinner komm sinn, dat war dee berühmten 19. Mee 1944, du waren nuets an eist Haus e Kanadier an en Englänner, déi rofgeschoss gi waren do, net, an déi waren dann um Wee fir erëm zréck an d'Belsch. respektiv fir erëm an England zréckzekommen donen. An déi musse gesi gi sënn. A moies um 5 Auer, véierel fir 5, war d'Gestapo do. A mir haten zwar eng gutt Stopp doheem, soss hätten eis alleguerten net iwwerlieft. An den 19. Mee, wéi se komm sënn, do net dat eenzegt wat war, wat een nëmme kann äntweren, dat war Schicksal. Soss war moies een deen éischten deen opgestanen ass, do net, an deen ass zur Dier ausgaang, da war deen zweeten och do an da war d'viischt Dier gespaart, fir esou vill Zäit ze hunn, wann en Iwwerfall géif kommen, datt ee sech kënnt an déi Stopp do zréckzéien. Dat war doheem an eisem Haus do net. An dee Moie war just d'Dier net gespaart. An ech war am Päerdstall, datt ech d'Päerd gefiddert hunn do net, an op eemol huet en Hond gebillt, an du lafen dann 3 Gestapo erop, an si ruffen nach erste Türe links, an du sënn awer och déi ischt Schëss schonns gefall, an mäi Brudder ass bei deer Geleeënheet erschoss ginn, an ech hunn dann du versicht fortzekommen. Ech wollt an eis Feldscheier lafen an den Haff dee war awer emstallt an wéi déi mech gesinn hu fortlafen, du huet dee Posten do geruff, Halt, Hände hoch, raufkommen. Hunn ech jo dat da misste man. Du ass deen da mat mir de Bierg erof gaangen, de Bréil erof wéi mer soe, vir an den Haff an du gesot ech dann, wéi se da mat engem Gestapomann kumen, dee se an zwin Äerm geschleeft hunn, an du hunn ech héieren, wéi se gesot hunn, Do net, der Sauhund hat geschossen. Dat war fir dann mäi Brudder, do net, an wir werden Verstärkung holen. An du, dee vir am Haff, deen ass stoe bliwwen, an ech se bäi d'Kierch, ass en aner Poste mat mir gaangen, do net. An ech stung do bei der Mauer, an deen hat eng Mitraillette an e Gewehr, an d'Gewehr hat e mol direkt op déi Mauer do geluecht, an ech hat soss näischt am Kapp, du muss fort hei, an ech wosst jo du dee Moment nach net, wat doheem bei eis geschitt wier. An du leet deen d'Mitraillette op d'Säit an versicht e Pak Zigarette erauszehuelen, an ech lafen. A fir iech dat elo e bësselche plausibel ze man, hei ass d'Kierch, an du sinn ech dann do laaster gelaf, ënne laascht d'Kierch, an do huet dee vum Haff sou geschoss an dee Wénkel, an deen aner huet vun deer Säit an dee spatze Wénkel geschoss, an duerch dee spatze Wénkel sinn ech fortgelaf. An do hat ech dann déi grouss Chance, datt ech nëmmen do e Sträifschoss hat, an an der rechter Knéibox, do hat ech dann sou e Schued, ongeféier sou grouss, wou och eng Kugel derduerch gaange war. An du an e Schapp eran an duerch d'Ärens. An déi Posten hu jo misste stoe bleiwen an du eropgelaf. A wéi ech ënnerwee war, Du sen zwee Camionen mat Zaldote komm do net an déi hun dann du mol eng Kéier d'ganz Haus duerchsicht an an deem Intervall waren eis dann an de Bunker gaangen an eis Stopp doheem, dat heescht d'Mamm, de Papp, meng 3 Schwësteren, Papp seng Schwëster an dann nach de Kanadier an den Englänner. An si hun déi Stopp net fonnt. Mee si souzen 38 Stonnen do oni eppes ze eessen an oni eppes ze drénken. An ech sënn hei, moies em 6 Auer war ech well hei am Bësch bei de Jongen, déi um Bunker geschafft hunn. An du sënn mer op de Grevenhaff do eropper gaang an du hu mer em Jampi, dat war de Papp, Gesot esou a sou. An du sollte mer dann duerch d'Bëscher op Iermsdref zougoen, fir ze kucken, wat lass wier. An déi éischt Iwwerraschung, dat war, datt eisen Hond mer begéint ass. Jo, wat sollte mer maachen, namen Däiwel, datt deen is net géing verroden. An du sot ech zu em, Sëtz dich, an huet mech gekuckt, an dunn hunn ech en erschoss, an du hu mer d'Laf zougedeckt. A wéi mer sollen zum Bësch erausgoen, do war dann e Mann do, deen huet dann an de Grompere gekappt. Jo, a mir wieren awer net gäre gesi ginn. Mir hunn em och net honnertprozenteg getraut. An du hu mer dat du opginn. Soss wiere mer zwar eiser 3 Jongen, 't waren der nach zween aus dem Bunker bäi mer, deenen Zaldoten rëm an d'Grëpp gelaf, déi am gaange waren ronderëm d'Duerf d'Bëscher ze kämmen do, net? An aus deene 5 Stéck, déi hei waren, sënn der schlussendlech op eemol 12 ginn. Jo, an du hu mer dat jo misste vergréisseren do. An mir waren zefridden. Nuets ass gekacht ginn. D'Brout krute mer vum Griwenhaff, dat hunn déi Leit fir eis gemaach. An du koum dat, och eng Iwwerraschung, du sënn d'Polizei d'Juegten ofgehale gi winst de Wëllschwäin. An dat war zu Iermsdref, wou dat geschitt war, an dem Hennes senger Heck, dat ass bäi Steeën do. Jo, do krute mir Uerder op, sou a sou. Jo, a wat sollte mer maachen dann do net? Huet et dann du geheescht, mir sollten alles schéi propper zouman, déi puer Habséilegkeeten, déi mer hätten, nuets um hallwer 12 op der Bakesmillen ze sënn. A vun der Bakesmillen ass et dann d'Richtung duerch d'Stécker. An do war uewen eng Steekaul. Jo, an an der Steekaul, do war soss näischt virgesinn, do net. Do war nach en Daach, wou d'Steemetzer d'Steng geklappt hunn, do net. Dee stung einfach esou bei enger Mauer do. A mir souzen dann do wéi d'Maus an der Fal do, net. 3 Dee, an du den drëtten Dag, dat war Sonndes owes, du hu si dann du mol erëm eppes Waarmes z'eesse gemaach a mir mat eisen Habséilegkeete sënn dann du erëm eng Kéier dee Wee do zeréckgaangen, bis mer hei bei eisem Bunker an eiser Heemecht ukomm sënn. A bei deer Geleegenheet ass vun is Jonge gesot ginn, Wa mer hei erauskommen, da baue mer der Mutter Gottes eng Grott. An dat ass dat, wat elo hei steet. An duerfir, wéi d'Nathalie gesot huet, den Ed Bopi, kanns de doropper kommen an de Kanner eppes erzielen dovun. Ech si gäre komm, well déi Plaz hei, déi bedeit fir mech ganz vill.